Anisir an lína tá Maria Thomasson a Príomhfheidhmeannach Gníomhach Comhairle na Gaelscolaíochta. Maria fáilte go dtí an chlár? Gur míle maigad a Darren, just a lad. Okay, Maria, rinne mé aglah radio le Ciorruithe Mac bhéin hana bhí Ciorruithe ag obair le cóir na Gaelscoileachta ag an am timpeall bliain go le ó hin de bharr nach raibh aglah bháin a gom le honadí ó cóir na Gaelscoileachta hana an féidir mabhracán a thuairt sumar dús Maria faoi cé híd cóir na Gaelscoileachta agus an cuí inar buíoch sibh? Kense? So, bunniú cóirle na Gaelscoileachta in san bbliain Yavila. Agus hannig an den eagraíocht margheall go Príomha coin tú Inian Cesta a hitach an Yavil in the Hocht nói. As an intuition hannig ord idihis isteach ag torch ag chudulgus ractal an rin idihis ó hui an Gaelscolaíocht a chur ken agus éascu in san Tuaisceart the Chomhairle on an am here na marwin le idihis imraniha Fáilte. So Kegaro Dramani on revision the Gaeloideachais on mar hampla ar wad revision Gníomhach no ní roisiid aitheanta ag rinne idihis revision ag old bonú Gaelscolaíochta ar fianam léantí revision is in san bbliain Yavila a hannig an muoinú agus an taitheantas ón rialtas agus ó rinne idihis cóirle na Gaelscolaíochta a bhhanú. So sin mar hannig ondoing tamid on isdóilm an príomhróla tá ógine na cóirle mar atá san aim ach cóirle a chur ar rinne idihis module a chur Greek and dulgus ractal sin. So chuid cóirle orthú agus bíon muidir chur réachtanis agus mientí na hairneala hon tosaí bí muidir Johnny as go deach láidir mar ar nói ar son na hairneala leis an rin agus leis na Foras eile no na heagraíochtaí eile idihis an seo ó hui bhíú sin na collegetí tríú level nó sia ag play le haisina agus le scrúdaithe nó ag play leis an údras idihis a churann mar hampla takeíochtar fáil do wintry tríd Forbairt Feirste agus a hacian le scolanna mar hampla agus iad a gol frídin process ciorruithe eile. So sin an príomhróla tuginne ag taú le ag chur ken ag chur takeíochtar fáil de daoine ar an talú agus cistí agus grúpi ar an talú tá géir Gaelscoil na bhhaú an san cantar agus ag taú leis na scolanna iad hían nuair tá ondífa bíú sin bíimeid play coachúir le cursaí choireachta bíimeid play le ag amsú Steve agus ag taú le sin agus in sin tíh stían seomar an fásta bí an takeíocht an mar bhain sé le mar luí mé ribh asan na teagas agus bólama ag taú le scolanna ag play le daltaí mar hampla le RSO nó réachtanis specialta nó breise idihis acu in airneal na Gaelscoileachta eile agus ag taú le muintrí agus le príomhidí mar bhain sé le Forbairt Feirste. So tá ró lehan agus bíimeid play mar dúirt mé leis an rialtas le polytóirí agus leis na Foras idihis ach sin fásta play le scolanna le muintrí le teismóirí agus príomhidí eile. Okay. Agus grúpi Gaelig eile ar nói. Agus tá neart Gaelscoilna go háirithe ag an mun le bhéil a dTuaisceart Éireann nach bhfuil? Yeah, tá. So tá daichead a trí réalscoilna óginne nó níoscoilna óginne tá tromsacht Bunscoil agus chuideacu ina scolanna ina aonad tíh stéad a scoil na Caitlicatha agus an sin tá Bunscoil Firscartha nó Neoisblach óginne agus an sin trí aonad ag level na Bunscoileachta is suite in scolanna Caitlicatha Fásta. So tá neart scolanna tá just hís faoi céad sin gáil nóhas a hop nóhas a ní scoil óginne leidir ní scoil Bunscoil agus Bunscoil. Okay, who may jaguar as chun tagrah seo dhéanamh nniu an ria go príomhá chun coins fhí nuacht fógarthe le déanaí gohfuil
Gara siar pleanáilte ag Stát-Rúnaí Tuaisceart Éireann do Tuaisceart Éireann I gcuideanna agus leis na ciorruithe sin chun cainteat faoi cad atá an ná do eagraíocht agus Gluaiseacht na nGaelscoileanna go generalta sa bhliain atá amachrón. An féideart acmhóirt dom am riamh faoi cad é an scéal agus na himpachtaí a bheith ar an Gara siar seo? Kinse Darren, so marzol da handan stoilm ta muid ta gerkem shul an seo sa Tuaisceart mar winnens le Cultúrlann agus ní roan channel mar hamblig faimu na breis blian an earth agus mar jaler sin ta realtas na Bretagne ag arcanye ahanrod mar winnin sé le cursi budget mar hapla gan na Hyri agus in channel of a NSC and Tyra stat no and Rooney stat go Maleshgal Chris Heaton Harris a tag play leis an budget so ar tre wad an sin ní ro scalar bí agin for budget be mid topty and blian arigadish and shaw in St Tuaisceart on Kiad lad vi abrin goji and Tierney last traha to the Morta a blian so be mid me about na war gan budget offical mas mailat Edrindal and Hockery na stat service a century na Rooney Haboon and Ahan Ranok Hockery shed budget idir Freiseach the Ahan Ranok agus began difa Codge war Cerdahain a Curdahain Marial drochwanistja arigage marger shed le Reg Blinta and again realtas and John Hui agus Stoila McChaptama has COVID grow arigid le hek rash agus the Rooney Habu and Johnny go shena le Janu and Bliana wine so to can share 3 million pumped. So Marialer for lig budget actorach agus and some budget actorach shen the tetrament and budget doing ye Bresh is Jaifin Gade who image rash agus run cast ledger agus the image cancer and Jilgus Ractil agus in Chomhairle a bheith ag na ciorruithe ar na Gaelscoileanna agus ar an service agus ar an takeíocht tar fáil na Gaelscoileanna. We have more legit hannig an rinarás agus dardi sé an budget actorach so gine beimid go fáil hís just get a hís bui trí faoin géad ach damid wad ní sonna ná mar a bhí rin seapniuhan ach ar nói tá ciorruithe ahanach agus is na scoileanna is mó a hís leis so tá chuidhór scamanaí in bheith curtha ar cal agus scamanaí a hug mar hampla a chur clubbaní breakfast ar fáil do galtaí so gine scoileanna a chur clubbaní upper bháil ar fáil agus cé go muineann sé na ciorruithe seo le ahan airneall. Marial ar an actual na Gaelscoileanna lonithe ó thuaidh tá siad lonithe tá tromlacht na Gaelscoileanna lonithe in Cantrathe tá faoi míhaintáiste mar sin bé Chomhairle níos mó ar na ciorruithe seo ar na pláistí sin agus ar mar hampla pláistí bhfuil teidliacht Belgium ar an aisceach sin na pláistí is mó a bheith agus tá líon níos airde an na daltaí sin ó gine the scam on the Hannig Stahanye COVID Darmanium engage agus Kirsten Arigid Bresher file the Ahanskull of the Gaelscoileanna Heriha a Vianon Kunter Reach Hanga agus Muntry Bresha of the Legal in Lekle Kesh na Shalwi Hachanga and ye dog alti Kujwarama Kahisawala le Teshmahori Bedregan Gaelic Lilin na Jane Glasla agus their noy and willa is Trum Crushi ar fad na an daihid a trí foin géad an ceirthain de daihid a trí foin géad atá in an na servicí takeíocht de luamhlínta agus bhui láthair tá eagraíocht ar bhainneam altram ag chur servicí takeíocht de luamhlínta ar fáil de airneall na Gaelscolaíochta caihí na níoscoilna bheith chláirithe leis le servicí mar seo le bheith abalta bheith feimú agus le bheith abalta muoinú eil ón réaltas agus gan a bheith amta chláirí le drám nach bhfuil abalta feimú a siocr a arigid ma higann tú mé hocu dog go méil Chomhairle milteach trom ar na Gaelscoileanna agus is iad na Gaelscoileanna an 8 clock nó 1 clock an 1 clock na hairneala so bé ar an inéisian Chomhairle nó tá mé ag géirí a bheith caiintin san mó cinnealach an Chomhairle tá mé dóchas as go jockey achraí ar an scéal ach hocu dog go méil an Chomhairle ag seo ar an airneall trí chéile
mé seo an le gniúil an runúni buúin agus chur mé seo litir mastra dairiran an trom heige ag méú na himplachtaí seo mar rin mé le budget tuginne. Níl scéile bhí arás go fáil ach tá altram am factasiaachta tá Virginia léile party politiachta agus géirí orthú. Cé nach bhfuil siad na bhfuil cuaachtaí mac maiile sa láthair mar níl an channel ag féimú. Tá géirí orthú chuideachtaí anna ar son tá chuideachtaí ag scríú ag an rinne buúin fásta agus a chur na burdah seo aniuil agus sin an fagur hannig an den freisráte ar nóil ard na main agus ard an phobal a haintir seo. Tá sé dromcúiseach ar fad agus tásúlas a bhín go méid scéal anis agus an rinne dat ané an dTuaisceart budget a chóirtúing tá sé éisio go fáil ach ní fest go fáil cavíad go ddíra go bheits ar fáile a hanagraíocht ba táid dóthasach tásúlas a bhín go méid ardú ar an budget sin de altram le go Gaelscoileanna an Treimer. Nímuid géir go méid daine a caiilú puist an airneal na Gaelscolaíochta go hairithe agus an airneal ag fás a rihama ach fásta an tionachar a bheits agus sin ar méid daltaí a chláú linn a an blian agus an deis a bheith teismóirí Gaelscolaíochta rounid a bhaistí, so táid dóthasach ag táhachtach go fáil ard a léirú agus ard a hainint go leis go ar an ceist. Bhfuil tromcúiseach sin. Rocky mé jaagháil altram chun aglah radio dhéanamh is curthe ú fásach 3 fingéid sin do chuide tásúla gom nach Gaeloide. Okay, Maria, nó raibh cainte céann mar gile bhéh blin go le ó hin chuir mé ceist faoi an raibh sé ag súil go mé an mé mór an Gaelscoileanna a Gaelcolaíochtaí oscailte dTuaisceart Éireann sa blianta támachrán. Just chun caint nóméid faoi sin a rís. An bhfuil éon dógus a go an sílan tú go nusclófar éon Gaelscoileanna agus Gaelcolaíochtaí nua i dTuaisceart Éireann sa cúpla bliana támachrán an ré I gáith teachs an garisiir agad atá pleanáilte? Well, tá méid dóthasach agus tásúlas a gin go méid Darren mar a luí mé leat ag tús an chláir ar tús an aglah sin tá dulgus rachtal sin ar an rin agus caihí siad a bheith ag tuairt freigra ar miantaí an phobal. Tá Virginia gobar agus sin in san lí go gaihí siad a bheith ag chur cin na Gaelscolaíochta agus a géirí an Gaelscoileacht éascú agus Forbairt na Tuaisceart. Táid lé le neartgrúpi ar an talú atá géirí solathair uair a bhhaú idir Níoscoileacht, Bunscoileacht agus Iarmhanscoileacht. Mar hampla tá Iarmhanscoil nua bartaithe mar hampla ceann a dTuaisceart na Cafach má Feirste mar go bhfuil Coláiste Feirste an seo. If forigniu at a jarhead a breis cúci dalta agus ar bléide hugin bei breis míle dalta san áit. So tá si chur har muil ar fad agus tan darna solathair dí go cruúi an má Feirste. Fásta táid lé le grúp ar an talú a géirí Iarmhanscoil a bhhaú i ddíróin ag an dhéróin. So Comhairle sin tá solathair ar na bachgain de baile intrama, carí gibh agus actually eile le Níoscoileanna le taú mar dúirt mé leis an airneal trí chéile. An rud is mó stoilm tí bhfuil a cursí budget an bach is mó tá rah airneal na Gaelscolaíochta na cursí politiachta agus manam níon éire a dtuas bail in rinne a dtuas ní bhíon mór an dul chun cin an. Agus an rud a gceiste gom le sin ná mar hampla níor buniu Gaelscoil bí le rint blianta nuas ó hanig an DUP isteach in san ranóg sin. So ní ró gan channel níl mór an de deis a bhín ar Harbí mar le scoúir a bhhaú ar nóid tá éire dí ach ag brathir cen party atá ag lé le cuasaí éidethes. Táid dóthasach agus sin chuid den chóra a dhéanamid leis na party politiachta tá bail agus sásta buúlinn. Sin chuid waid an chóra dhéanamid lá ag gimpí orthú ag chu brú orthú ag léirú défa an tionachar a bhéil ag an party sacu ar airneal na Gaelscolaíochta agus an táhacht a bhainans lá a bheith sa chaitheir sin.
So níl sogin táid tá daoine an mhaon sin na caiint beidir go méid pártí na Comhairleachta sí ar anna gannaidir has amach seo cabhas an ceanúr a bheith channel agin agus má hagan an channel cé a bheith an da mé táid play mar germ sa go hénta jararafach agus táid angríomhach ag play leis pártí na Comhairleachta agus pártí eile sem féin a bhí déon sin ar fearhád rih seo ar nói agus an SDLP. So táid dóhasach ach ag brach mar germ sa darnta ahan rud ag brath ar til agus ar níos mó ar an til sin na ar cuasaí airgid cred nó ná cred mar go bhfuil an gcónaí an deis a bhín an rud ar frid tríd an dulgus rachtal mana nírian an ach cuasaí pleanáilte is mó a bheith tíhíirde ach ar nói leanaí Virginia oring ag chur brú agus ag Johnny Gaelscoileachta ar son na pobl sin na tag chatugine agus ar number agus leanaí majorin ag takeú le daoine ar an talú agus a géirí salahar ar Gaelscoileachta ar fáil. Fear Josh Gaelty a bheith san ag darlum má airíonn le Gaelscoil nua a bhunú sa Gearblin tá macrán na Feirste thuaidh agus I dtíorán. Josh Gaelty amachchas amach a bheith sé sin siúd nach méach. Kinse. Yeah, all kinse. Janna sé an differ mar tá sé aonta táhachtach go mííon tá cuasaí cóireachta ina bhac agin san airneol tá seaca faoin géad dargóid scolanna lonithe scolanna nó ag cóireacht sealadach nó ag cóireacht nó Stephen a nachhfuil forstanach. Mar sin agus cé go bhfuil fordigniú galanta uair nua snáasta ag Coláiste Feirste mar dearm tá sé roibhag so tá an darna salahar de go mór agus i dacha tíorúnta níl tá teismóirí agus daltaí an sin a tá néáil fríd nGaelscoileacht agus Bunscoileacht agus tá si de géirí go mé go lamhí na páistí sa go raithe an darna level agus cé go bhfuil srúth agin a ddíorón fa láthair tá teismóirí a géirí go mé Gaelscoileachta square gartha neid blach acu agus le cuiú dé bé an dá a maihan seo táid dóchas a fásta dar agus an ceart a bit neanna sé an differ the muncher and Tuaisceart ar fad.